بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد الصادق المصدوق الأمين، وعلى آله وأصحابه والتابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. أما بعد. Hadratal mukarramin wal muhtaramin, sadhâjâ para tarètan anggota Majelis Ratibul Haddad sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Langkong-langkong dâ' ka ajunan sè molja Fadilatul Mukarram Al-Habib Utsman Al-Baiti, ajunan sè molja Fadilatul Mukarram Abah Haji Syarifuddin, ajunan sè molja Fadilatul Mukarram Abah Haji Muqaddas, sadhâjâna jhughân sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Alhamdulillah, ngèrèng sami-sami dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ padâ ngatorraghi pojhi bân sokkor dâ' ka ajunan Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè ka'dimma dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ èdhâddhiyâghi sala sèttong orèng-orèng sè endâ' apolong apol-kompol è dhâlem kabhâghusân, dhâddhi manossa sè salalu berusaha untuk mabeccè' amal ibadah, tèngka, sadhâjâ kalakowan dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ, karna ka'dinto aropa'aghi sala sèttong tandhâ bagi dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ kaangghuy dhâddhi orèng sè terros, dhâddhi orèng sè bhâghus, dhâddhi orèng sè èkarènaè sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ponapa polè è sa'at mangkèn kabhârengan sareng toronna ojhân, èmot dâ' ka sala sèttong dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ghustè Kanjeng Nabi pernah adhâbu bahwa "Tsintani la turaddan." Dua parkara nèka ta' ètolak, dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi. Ponapa? "Ad-du'a'u indan nida." Adu'a èngghi è bâktona adzan. Maksudnya ketika lastarèna adzan, dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ adu'a, pènta hajat ponapa sè èkaterro. Sè nomer dua, wa tahtal matar, è bâbâna ojhân. Ketika toron ojhân, maka dianjurkan sareng Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ mabânnya' du'a dâ' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karna ka'dinto sala sèttongnga tempat, sala sèttongnga bâkto sè ka'dimma ketika kabulâ otabâ hamba ka'dinto adu'a dâ' ka Pangèranna, sareng Pangèran ka'dinto du'ana ètarèma bân, ponapa, ètarèma bân èpataka hajat. Dhâddhi malar moghâ akompola dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ tempat ka'dinto, è bâkto ojhân mangkèn malar moghâ sè ngaghungè hajat èpataka hajat sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè ngaghungè karoweddhân, kasossa'an, semoga cepet èpakalowar sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala kalabân jhâlân kalowar sè saè, jhâlân kalowar sè bhâghus. Sè ngaghungè hajat-hajat terro dâpa' dâ' ka Mekkah Madinah, mandhâr dhuli èpadâpa' sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Para tarètan sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Alhamdulillah, dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ mazilna fi syahri Rajab. Dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ pagghun bâdâ è bulân Rajab. Bulân sè ampon èterrangngaghi sareng Kè Muntako è papangghiyân sè sabellunna, bahwa ka'dinto aropa'aghi labâng pertama, pintu pertama untuk dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ kaangghuy dhâddhi orèng sè ontong, dhâddhi orèng sè bhâjrâ maso' dâ' ka bulân Ramadan. Èsebbhut jhughân è papangghiyân sè sabellunna, èngghi acarèta sakonè' sakadâr parjhâlânanèpon Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketika Ghustè Kanjeng Nabi èbhâkta sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, èpaberangkat malem dâri Mekkah dâ' ka Palestina, dâri Masjidil Haram dâ' ka Masjidil Aqsa, sampè' ongghâ dâ' ka attas langngè' sè kapèng pètto', ka'dinto sadhâjâna aropa'aghi kamolja'an sè èparèngaghi sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala hanya untuk Nabi dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Èparèngaghi coma dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè ka'dimma ka'dinto ta' leppas mènangka hadiah, èngghi panghibur dâri Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala atas sadhâjâ kasabbhârân sè ampon èlaksana'aghi, èjhâlânaghi sareng Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ serrèng mèreng kadhi ponapa Ghustè Kanjeng Nabi sè ngaghungè kasossa'an, karoweddhân è taon sè kasebbhut. Serrèng dhân kaulâ acarèta, namong dâri carèta ka'dinto dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ tantona bisa mondhut pelajaran. Ponapa? Èngghi kaonèngè sadhâjâna makhluk manabi ghi' ajhulundhu' è alam dhunnya ka'dinto. Manabi ghi' bâdâ è bhumè, ta' bisa leppas dâri cobâ'ân dâri Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pagghun sè ngaollèya kasossa'an, pagghun sè ngaollèya karoweddhân, pagghun sè ngaollèya musibah, bâlâ bân samacemma. Namong tugas dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ manabi terro kalowara dâri sadhâjâna cobâ'ân ujian kalabân pangalowaran sè sanget ghântheng, Kalabân jhâlân kalowar sè bhâghus, tadâ' cara laèn kecuali makowat kasabbhârân sè bâdâ è atè dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Mèlana èdhâbuwâghi sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ èpakon mondhut partolongan dâ' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala kalabân ponapa? Kalabân sabbhâr. "Wasta'inu bis sabri was shalah." Bân ngamrè partolongan bân kabbhi kalabân sabbhâr bân bhâjâng. Orèng ka'dinto manabi ngakuin karowadin, parajâin rowadin. Manabi ngakuin duwâ' cara ka'dinto, minta tolong ka Ghustè Allah Ta'ala kalabân duwâ' cara. Ponapa? Sè partama, sabbhârin. Sè nomer duwâ', laksana'aghi tugas bhâjâng sè èparèngaghi sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insyaallah, parajâin rowadin, pabânnya'in rowadin, pagghun bisa èpakalowar dâri karowadhân nèka. Pagghun èparèngè jhâlân kalowar sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Buktèna ponapa? Buktèna ponapa ampon sè èkaollè sareng Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi, tadâ' carètana orèng, "Engko' ta' kèra rowet, engko' ta' kèra ècapo' musibah, engko' ta' kèra ècapo' bâlâ'," ghâlânon, sombong, takabbur, bân samacemma, tadâ' tarètan. Apalagi ajhâlân è alam dhunnya, pagghun bhâkal ngollèya ghânèka. Ponapa polè orèng biyasa, Ghustè Kanjeng Nabi, orèng sè palèng molja, ècipta'aghi sè palèng samporna sareng Ghustè Allah Ta'ala, ghi' èparèngè cobâ'ân sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena bukan berarti ketika orèng ka'dinto èparèngè cobâ'ân sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, pas orèng nèka èkabuntunin sareng Ghustè Allah, bhunten. Meskipun sakadhâng bâdâ beberapa golongan èparèngè musibah sareng Ghustè Allah Ta'ala mènangka peringatan. Malè ambu dâri maksiat, malè ambu dâri kalakowan cobâ'ân. Tapè bâdâ sabâgiyân, bhunten, orèng bhâghus, orèng ahli ibadah, ulama, orèng wali, habaib, bân samacemma, tapè tettep èberri' ujian sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ponapa Ghustè Allah Ta'ala ka'dinto dengghi, bhunten. Èdhâbuwâghi ketika ponapa? "Idza ahabballahu 'abdan ibtalah." Ketika Ghustè Allah Ta'ala ka'dinto cinta dâ' ka kabulâna, maka ècoba. Ponapa parlo nyoba ka'dinto? Sala sèttong hikmat rahasiana èdhâbuwâghi sareng ulama, ècongo'a, ènganapa pangalèbârrâ orèng jârèya ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Marbhi ghi' pagghun sabbhâr, pagghun narèma dâ' ka cobâ'ân, berarti orèng nèka la kala ongghu-ongghu lebur dâ' ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jhughân hikmahna ponapa èdhâbuwâghi sareng ulama, ketika Ghustè Allah Ta'ala aparèng cobâ'ân dâ' ka kabulâna, anèka ponapa parlona? Parlona Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala terro mèrengngaghi du'a otabâ jeritan hatèna orèng sè ècapo' musibah. Anapa? Karna ka'dinto ponapa hal sè palèng èkasokanè sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sajân bânnya' duwâna, sajân bânnya' parnyo'onna, èngghi abâlin dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ dâ' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka sajân èkalèburi sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karna ponapa? Pangèran ka'dinto sè bâli ka manossa. Karna ghi' la nyata jelas bahwa Pangèran sè ngagungè manossa, sè aghâbây manossa, sè abâdhâ manossa. Berarti jelas ta' kèra padâ. "Laisa kamitslihi syai'." Tadâ' sè padâ sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè ka'dimma sè padâ manossa ka'dinto, sa-biyasa'anna, manossa ka'dinto manabi èpènta'è tolong, manabi èserroè, aserro lebbi rajâ. Manabi èpènta'è tolong, ta' endâ'. Tekka, ponapa polè la sè èpènta'è bhârâng rajâ. Bhârâng kènè' dhâng-kadhâng ghi' nyarè alasan, "Langko' sakèyan, empon." Intin ta' èparèngaghi sanèka, pon. Peggel manabi èpènta'è ka manossa. Tapè sabhâligghâ Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè peggel Pangèran ka'dinto ketika ta' èpènta'è. Mèlana bilâ bâdâ orèng ta' pernah du'a, ta' pernah du'a, ta' pernah abhâjâng, ta' pernah ibadah, nèka nandhâ'aghi bahwa orèng nèka ta' parlo ka Ghustè Allah Ta'ala. Bilâ orèng nèka ta' parlo ka Ghustè Allah Ta'ala, maka Pangèran jhung ta' parlowan ka orèng nèka, tarètan. Karna la kala ta' mungkin Pangèran ka'dinto bhuto dâ' ka makhlukka. Namong ketika orèng ka'dinto marlowaghi ka Pangèran, maka gara-gara marlowaghi nèka sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala èparèngè sadhâjâna kabhutowanna. Nèka parlona. Sabhâligghâ ketika orèng nèka la ta' parlo ka Pangèran, èngghi ponapa? Ta' kèra èparèngè sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jhâ' la takabbur. Jhâ' la ghâlânon, la sombong bân samacemma. Dhâddhi, sènga' dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ sampè' dhâddhi orèng sè ta' parlo ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bâli' torè dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ salalu dhâddhi orèng sè setiap saat parlo dâ' ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pabânnya' dzikirra, pabânnya' bhâjângnga, pabânnya' pasana, karna sajân semma' panjhennengngan dâ' Ghustè Allah Ta'ala, maka sajân jembhâr odi'. Sajân semma' dâ' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, sajân samporna odi'. Nèka la ampon ponapa? Ampon ka katantowan-katantowan sè ampon ètantowaghi sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para tarètan sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Alhamdulillah, è paparghân sè sabellunna jhughân ampon lastarè abahas rukun-rukunna bhâjâng, parkara-parkara sè wajib èkalako è dâlem bhâjâng. Namong Bâdâ ka'dinto jhughân parkara wajib. Sè ka'dimma parkara ka'dinto padâ wajib èkalako sareng orèng abhâjâng. Tapè bânnè coma è dâlem bhâjângnga. Molaè è sabellunna bhâjâng, sampè' abhâjâng, sampè' ka marè bhâjângnga. Anèka ènyamaè syarat. Dhâddhi rokon bân syarat nèka mirip. Ponapa kamirippanna? Padâ bhârâng wajib sè ta' bisa ètinggal. Namong bhidhâna manabi rokon nèka kawâjibhân sè bâdâ è dâlem bhâjâng. Artèna manabi ta' èkalakoè sabellunna bhâjâng ta' masalah. Kadhi maca Fatihah, bhunten bânnè pas èkabirit sabellunna bhâjâng la maca Fatihah, bhunten. Bilâ dâpa' ka bâktona maca Fatihah, èngghi la baca Fatihahna. Tapè manabi syarat panjhennengngan sabellun maso' bhâjâng, syarat nèka la kodhu bâdâ. Termasuk sala sèttong orèng abhâjâng nèka kodhu aghâdhi wudu. Berarti nèka syaratnya bhâjâng. Ta' bisa orèng nèka maso' ka bhâjâng pas awudu è teppa'na bhâjâng, ta' bisa. Dhâddhi molaè sabellunna maso' ka bhâjâng nèka awudu dhimèn, lastarè ngaghungè wudu, buru molaè bhâjângnga. Nèka sè èkoca' syarat. Sè ka'dimma syaratnya bhâjâng nèka sè partama apa napa? Èngghi, at-taharatu 'anil hadatsaini. Sè partama dhâri syaratnya bhâjâng nèka soccè dhâri hadas duwâ'. Hadas rajâ bân hadas kènè'. Orèng abhâjâng nèka manabi ta' andi' wudu, wajib awudu. Orèng abhâjâng nèka manabi ghâlânon, manabi junub, èngghi wajib adus. Manabi bâdâ orèng ta' ngangghuy wudu abhâjâng, ta' sah bhâjângnga. Bâdâ orèng ghâlânon junub ghi' ta' adus, ta' sah bhâjângnga. Dhâddhi kodhu soccè dhâri hadas duwâ', hadas kènè' bân hadas rajâ. Sè nomer duwâ' syaratnya bhâjâng panèka èpakon ponapa? Wat taharati 'anin najasati, èngghi fil badani, èngghi fil badani wat tsaubi wal makani. Kodhu soccè, kodhu bersè orèng ka'dinto dhâri najis èangghuyyâna bân bhâdhânna bân kennengnganna bhâbhâjânganna. Dhâddhi manabi orèng abhâjâng nèka tamaso' dhi syaratnya bhâjâng, manabi terro sah abhâjângnga, orèng abhâjâng kodhu soccè. Ponapa sè soccè? Kalambhina soccè. Bhâdhânna soccè. Sajâdân sè èangghuy soccè. Oke, kecuali mangkèn bâdâ. Sèttong conto ponapa? Sajâdâ. Pas è bâbâna sajâdâ ghâlânon bâdâ kotorna. Namong kotorna la kerrèng ompamana, la ta' kèra nyerrep ka sajâdâ nèka. Panjhennengngan abhâjâng è attas sajâdâ nèka sah napa ta' sah? Sah. Anapa? Polana panjhennengngan nèddhâ' dâ' ka bhârâng sè dimma bhârâng nèka nongko' ka dâ' ka najis. Paham? Contona kadhi ponapa? Sabiyasana manabi bâdâ kèyaè onjhâng nyambhâjângè mayyit, kadhâng manabi ta' nyapo' ka langghâr ka'dissa' ghi' nabângaghi ka makam, kan ghi? Kapan nabângaghi ka makam, biyasana kan sandal ka'dissa' èbukka' sareng kèyaè. Èbukka' sandal ka'dissa' pas ètèddhâ'. Anapa parlona? Tako' sandal ka'dissa' è bâbâna bâdâ najis. Karna manabi èangghuy panjhennengngan bâdân abhâkta najis, ta' sah bhâjângnga. Dhâddhi sandal nèka bukka' dhimèn sareng panjhennengngan pas tèddhâ'. Berarti panjhennengngan nèddhâ' ka bhârâng sè èkadimma bhârâng nèka nèddhâ' ka najis nèka. Nèka sah bhâjângnga. Dhâddhi, sakalèyan aghi' orèng abhâjâng sè terro sah kodhu soccè kalambhina. Kalambhina najis, bhâdhânna soccè, pabhâjânganna soccè, pagghun ta' sah bhâjângnga. Otabâ mangkèn kalambhina soccè, tapè bhâdhânna najis, pabhâjânganna soccè, pagghun ta' sah bhâjângnga. Dhâddhi, intina tello' parkara nèka kodhu soccè, kalambhi, bhâdhân, kennengnganna. Anè kodhu soccè buru panjhennengngan sah bhâjângnga. Oke, dhâddhi duwâ' syaratnya bhâjâng. Pertama dhâri syaratnya bhâjâng nèka kodhu sanget tè-ngatè dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Lebbi kadhi mangkèn som-osom ojhân, manabi ponapa mosollan bâdâ ghâlânon, bâdâ ponapa, bâdâ bâng-bâng jhâjhâlâng ka'dissa', èngghi kebbhâsè dhimèn. Karna manabi panjhennengngan abhâjâng pas bâng-bâng jhâjhâlâng cekka' ka sokona panjhennengngan, bhâjângnga ta' sah. Otabâ panjhennengngan nèddhâ' jhâjhâ' ka bâng-bâng jhâjhâlâng teppa'na bhâjâng, bhâjângnga ta' sah. Kecuali panjhennengngan la molaè akebbhâsân la ta' ambu sakalè. Bân arè akebbhâsân bâng-bâng jhâjhâlâng apa ghun bânnya'? Anèka ta' napa èsapora. Yang penting pagghun panjhennengngan bânnè kèng aniyat nyambiyâ bâng-bâng jhâjhâlâng nèka. Kèng la kala, ampon kèng la kala ta' bisa polè sapanèka. Alè'ès ka bun dâjâ bâdâ. Alè'ès ka bun lao' la bâdâ. Tapè pagghun, manabi panjhennengngan ghi' bisa abersè'èn, bersè'èn saos. Karna nèka sè lebbi kowat hokomma. Ompamana, "Dhâng kaulâ abersè'èn alè'ès sampon," tinggal mondhut ka hokom sè lebbi nambangan polè. Napa? Èsapora karna masyaqqatul ihtiras. Kenapa? Malarat èngghi untuk ajâgâ. Dhâddhi bhârâng nèka kadhâng-kadhâng ketika malarat èjâgâ, nèka pas bisa èsapora. Manabi najis, pagghun najis. Coma najis èsapora. Conto, kadhi orèng entar ka Mekka, biyasa entar ka Mekka nèka tapangghi sareng dârâ ka'dissa' bânnya', ta? Kadhi napa sè buru dhâri dârâ? Malarat. Sè pas nyelengsengnga ka jhâlân sè laèn kan malarat. Dhâddhi manabi orèng entar ka Masjidil Haram umpamana, è jhâlân pas kennèng manco'è, Manca'èn mancana dârâ. Nèka ta' napa panjhennengngan abhâjâng. Kol la buwâng dhâggi' la ta' osa asèn, kol la kessot paèlang kotorna nèka pas abhâjâng. Jhâ' rèng panèka ghi' ta' èbâcco, ghi' ta' èasèn. Ta' ponapa nèka ola-polana malarat ampon. Tapè manabi è Madhurâ, sè coma tapangghi sareng dârâ nèka samènggu sakalèyan ghi' sèttong lekka. Èngghi pas ajhâ' ngabbher è adâ'na sampèyan pas amanco, pas abhâjângnga, ampon ta' sah bhâjângnga nèka. Asalèn bhâi. Anapa bhidhâna? Polana ghi' ta' malarat, ghi' bisa menghindar. Tapè manabi la ta' bisa menghindar sama sakalè, anèka bânnè ta' najis, pagghun manabi najis, kèng hokomma èsapora. Mungkin ka'dinto, èngghi ponapa sè bisa èsampayaghi è pangghiyân mangkèn, korang lebbina nyo'on sapora. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.